Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçen hutbemde ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın bir iktibasını okudum. Bu iktibasta Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki, sizler benim çağımda doğdunuz. Memnun olun ki Yüce Allah sizi bu çağda yaratarak şanslı insanlar arasına katmıştır. Onlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını gördüler. Ki onu bekleye bekleye birçok nesil bu dünyadan geçmiş oldu. Göçtüler. Mana buydu. Ben kendi kelimelerimle onu beyan ediyorum. Biz Ahmediler şüphesiz şanslı insanlardanız. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biatına girdik ve Allah-u Teala'nın emrine göre amel edenlerin arasına katıldık. Biz o şanssız olanlardan değiliz. Ki onlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanını bulmalarına rağmen biat fırsatını bulamadılar. Aksine öyle şanssızlar dahi vardır ki onlar muhalefette ileri safhadadırlar. Böylece Allah-u Teala'nın elçisinin rehberliğinden mahrumdurlar ve dağınıktırlar. Bunun üzerine biz Yüce Rabbi bize ne kadar şükredersek azdır. O doğru yola bize yol gösterdi, rehberlik etti ve bize hayatımızda doğan soruların cevabını dahi İslami talimatına göre verdi. Kendi imamı vasıtasıyla, göndermiş olduğu imam vasıtasıyla bize onların cevabını dahi verdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam kendi yazılarında, konuşmalarında ve meclislerinde dahi bazı sözleri örneklerle beyan ediyordu. Onlar eshablarının rivayetlerinde dahi mevcuttur. Fakat en fazla minnet bize bu konuda Hz. Müslim Maud radıyallahu ta'ala'nın minneti vardır üzerimizde. O kendi hutbelerinde ve konuşmalarında Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarından bahsetti, açıkladı. Onlar genellikle Hz. Müslim Maud radıyallahu ta'ala'nın umurları kendisi gördü yahut duydu yahut eshablar kendisini anlattılar. Böylece örneklerle sözü anlamak kolaylaşıyor.
Ben geçen bir zamandan beri bu sözleri ve gelenekleri ve rivayetleri beyan ediyorum. Bunun üzerine birçok mektup bana geldi. Bu örneklerle ve bu olaylarla biz meseleyi kolay bir şekilde anlayabiliyoruz. Kısacası bununla alakalı olarak bugünkü hutbem dahi vardır. Bu hutbede Hz. Müslim bir hutbede Müslim Maud radıyallahu ta'ala anh bu konuyu beyan etti. Grevler caiz midir değil midir? Bu konuda usulen şuna bakmak lazım. Grevler niye yapılıyor? Niye oluyor? Onun temel sebebi nedir? O da şudur ki haklar verilmiyor. Maddi nizamda dahi, sistemde dahi işveren işçinin hakkını vermiyor. Ve işçi fırsat bulunca işverenin hakkını vermiyor ve böylece rahatsızlık doğuyor. Bazen hükümet tebaasının hakkını vermiyor ve bazen teba hükümetin hakkını vermiyor. Efendi ve hükümet hak vermezlerse bunun bir tepkisi doğduğu apaçıktır. Bir işçi ve teba hak vermezlerse o zaman onlara zulüm yapılır. Katı davranılır. Bir şeytani bir devirdir bu. Bu dünya işlerinde vardır. İnsan ona yakalanmıştır. Onun için İslamiyet'in talimatı şudur. Siz birbiriniz için yabancı olmayın. Birbirinizi kardeş sayarak haklarınızı vermeye çalışın. O zaman nizam, ister dünyadaki nizam olursa bu tamamlanacak. Bu İslami talimatın özetidir ve İslam medeniyetinin özeti işte budur. Bu konuda. Ve bu yalnız İslam hükümetine sınırlı değildir. Dünyadaki hükümetlerde dahi kendi hakkını eda ederek iş yapmamız lazım. Ve her de hak almak sorusu varsa orada grev yerine yasal olmayan konulara başvuracağımıza caiz kaynaklara başvurmamız lazım. Konulara, yollara başvurmamız lazım. Bu konuda Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki İslami bina medeniyet ile ilgili olan binanın temeli insaf ve sevgi üzerindedir. Onun için haklarınızı almak için aynı yola başvurmalıyız. O da insaf ve sevgi üzerinde kurulu olsun. Sebep budur ki Mesih Maud aleyhissalatu vesselam zamanında her ne zaman grev olursa ve bir Ahmedi ona katılırsa vaat edilen Mesih aleyhisselam onu sert bir şekilde cezalandırırdı ve ona öfkelenirdi. Bugünlerde İslami ülkelerde grevler ve isyanlar oluyor. Şeytan güçleri orada çalışıyor. Genellikle hükümet ve teba arasında rahatsızlık birbirinin hakkını vermeyişi neticesinde doğuyor. Eğer hükümet insaftan yana olursa o zaman şeytani kuvvetler fesat çıkaran ya dış kuvvetler fesat çıkaran kuvvetler dahi fırsat bulamazlar. Çünkü eğer insanların hakları veriliyorsa, eda ediliyorsa o zaman hiçbir molla, hiçbir fesat çıkaran birisi yahut bir isyancı yahut fitne uyandıran birisine hiç kimse onun arkasında yürüyemez. Allah-u Teala Müslüman ülkelere, Pakistan'a özellikle hükümete akıl versin. Onlar kendi tebaasının hakkını verenler olsunlar. Aynı şekilde her Ahmedi dahi dua ile eğer bir yerde zorla onları o kapsama alınmaya çalışıyorsa öyle bir hareket yapmasın ki hiçbir Ahmedi ki mala zarar veren olsun.
hükümetin mallarına zarar veren olsun. Eğer mecburen bir greve katılırsa birisi, zorla onu katarlarsa greve. Her insan bir iş yapan birisi eğer kendi işini seviyorsa bütün yetenekleriyle birlikte onu eda etmeye çalışır. Bu bir usulü bir talimattır. Bunu detaylarını beyan ederken Müslim radıyallahu bir yerde detaylarını beyan etti ve örnek verdi. Eğer bir ordudan birisi olursa yahut general ise yahut hoca ise yahut avukat ise yahut avukat bir tüccar yahut millet meclisi üyesinin sekreteri ise üyesi ise bakan ise hükümetin kim olursa olsun her kim doğru bir şekilde iş yapıyorsa dikkatli bir şekilde iş yapan birisi ise tam zamanını ayırıyorsa o işe akşamleyin yorulur mutlaka ve der ki bütün günün çalışmaları beni yordu. Ancak biz Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüğümüz zaman bizim için Resulullah bir örnek ileri sürmüştür. O da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem örneği şöyledir ki bütün bu işler dünyanın değişik şubeleriyle ilgili olan işleri dünya insanları yapıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu işleri onlardan daha fazla yapıyordu. Kendisi hakim idi, hoca idi, öğretmen. Diğer hükümet görevlerini dahi yerine getirirdi. Çünkü hükümetin başkanı idi. Yasaları yapıyordu yahut yasaların detaylarını, izahatını beyan ediyordu. Fakat bununla birlikte kendisi ev işleriyle dahi meşgul olurdu. Karılarına dahi, eşlerine dahi yardım ederdi. Asla beyan demedi ki ben o kadar meşgul birisiyim. Evde size yardım edemem. Onun biraz detayını beyan ederek dedi ki bakın Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi karılarının hakkını dahi verirdi. Ve o kadar dikkatli bir şekilde ederdi ki her eş zannederdi kendisinin dikkate şayan benim. Bir tane karısı yoktu. 9 tane eşi vardı. Ve 9 tane eşi varken onlardan hiçbirisi zannetmezdi ki bana dikkat edilmiyor. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazından sonra geleneği vardı. Namazdan sonra bütün eşlerinin evlerini dolaşırdı. Ve onların ihtiyaçlarını konusunda sorardı. Bazen ev işlerinde kendilerine yardım dahi ederdi. Bu iş dışında demin beyan edilen işler dışında birçok işi vardı. Birçok iş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine getirirdi. Kendi hayatının hiçbir saniyesi öyle boş değildi. Fakat siz dahi aynı ülkede kalıyorsunuz. Deniliyor ki malaria hastası vardır. Asya ve Afrika'nın birçok ülkesinde yaşayan insanlar kendi tembelliklerinden dolayı tembelliklerinin sebebini o bölgede yaşadıklarını ileri sürüyorlar. Burada malaria bölgesi vardır ve onun için tembellik vardır, hastalık vardır. Onun için malariyadan bahsettiği Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün bu işleri yapardı. Ev işleriyle dahi meşgul olurdu. Buna rağmen halbuki kendisi dahi aynı bölgede yaşıyordu. Orada malaria çoktu. Şimdi Asya ve Afrika ülkelerindeki insanlar özür ileri sürürler. Tembelliğimizin sebebi şuydu. Bu sebepten dolayı iş yapamadık. Bu sebepler orada dahi mevcuttu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orada yaşıyordu. Hz. Müslim diyor ki Hz. Mesih aleyhissalatu vesselam'ı biz gördük. Kendisi Resulullah'ın tabi idi. Resulullah diyor ki ben hatırlıyorum.
Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işinin durumu böyle olurdu. Biz her ne zaman görürsek iş yaptığını gördük. Ne zaman uyanırsak iş yaptığını görürdük. Ve bütün bu kadar iş yapmasına rağmen arkadaşlar kendi kitaplarını yardım ediyordu, okuyordu onların. Ben proof getirdim. Yani matbaadaki evrakı getirdim. Ve birçok defa ayağa kalkardı, kapıya gelirdi ve derdi ki cezakumullahu heyren, Allah-u Teala sana mükafat versin, sen çok sıkıntıya gidin. Halbuki o kağıtları okuyan kendisinin işinin karşısında bir hiç idi. O kadar iş yapma alışkanlığı biz Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'da gördük. Bundan dolayı biz hayret ederdik. Hastalığına rağmen bazen yürüyüşe mecbur olurdu. Fakat o durumda dahi kendisi iş yapardı. Yürüyüşe çıkardı. Yolda dahi meselelerden bahsederdi. Ve sorulara cevaplandırırdı. Halbuki vaat edilen Mesih Aleyhisselam dahi aynı malaria bölgesinde yaşayanlardan birisiydi. Müslüman diyor ki biz kendi tembelliğimizi kendi hastalığımıza isnat etmeyelim. Onun için tembel olarak yaşayanlar ve kendi görevlerini yapmayanlar, tembellik gösterenler bedensel malaryaya yakalanmış değillerdir. Onların kalbi hastadır. Eğer onlar karar verirlerse biz mutlaka çaba göstereceğiz derlerse bütün bu tembellik yok olabilir. Şimdi malaria bölgeler bir yana, bu bölgelerde Avrupa'ya gelip buraya yerleşen insanlarda dahi birçok insan vardır. Onlar evlerde otururlar, pinekliyorlar, bütün gün yok televizyon seyrediyorlar yahut eşleriyle kavga ediyorlar. Yahut çocuklara öyle davranırlardı ki çocuklar dahi onlardan sıkılırlar. Bu hastalık değildir. Bahane şu olurdu ki biz hastayız. Bu hastalık değil, bu tembelliktir. Çünkü burada insanın gelir üzüntüsü olmuyor. Mutlaka gelir kendilerine geçiyor. Geçim geliri hükümet tarafından veriliyor. Onun için buradaki insanlar dahi çaba göstermeleri lazım. Buradaki insanların iş yapmaları lazım. Sonra İslam dininde kadının istikbalini korumanın birçok yolu vardır. Bunlardan bir tanesi budur ki ne zaman evlenirse mihir hakkı verilir kendisine. Onun için o eda edilmeli. Bazı kimseler zannederler ki yalnız boşanma zamanında hakkı vereceğiz. Halbuki bu öyle bir paradır ki gayesi nedir onun? Gayesi şudur ki bu öyle bir paradır ki kadının elinde olmalı. Bazen bir ihtiyaç olur ve bir borca girer. Karısından istemekten dahi kaçınır. O zaman kendi o elinde bulunan paradan masraf edebilir. Yoksa öyle bazı ihtiyaçlar olabilir ki zamanında kocası dahi onu tamamlayamaz. O zaman kadının elinde bir şey olursa o zaman onları tamamlayabilir. Eğer mihir hakkı verilmezse o zaman bu her iki durum yok. Buna benzer diğer birçok durum tamamlanamaz. Mesela kadın birisine yardım etmek istiyor, akrabalarından birisine ve kocasına söylemek istemiyor. O zaman elinde para olmalı. Öyle bir para mutlaka olsun ki hem kendi ihtiyaçlarını, acil ihtiyaçlarını gidersin, kendi masrafı için elinde bulunsun bir miktar para. Bazı kocalar mihir hakkı vermek bir yana, kadın kendi gelirini
ne dahi yasak getiriliyor kadının kendi gelirisinden. Bize sormadan bunu sarf edemezsin yahut bize ver. Bütün bu gelirden bu kadar benim elime geçmeli. Bizim banka hesabımıza girmeli. Bu tamamen caiz değildir. Aynı şekilde bazı fakir ailelerde bazı yerlerde bir gelenek vardır. Fakir ülkelerde karı koca evlilik zamanında mihir hakkı kızın kocasına yahut kendileri alırlar. Ve kıza bir şey verilmez. O zavallı boş kalır. Bu da doğru değil. Bu kızı satmak gibi bir şeydir. Ki İslam onu yasak eder sert bir şekilde. Aynı şekilde bazen kadınlar kocalarının mihir hakkını affederler. Fakat onun için dahi bazı şartlar vardır. Onların eline vererek sorun. Hatta Hz. Ömer radıyallahu anh ve diğer bazı imamların, büyüklerin kararı şudur. Kadına mihir hakkı verin. Sonra bir yıl kendi elinde bulundursun. Sonra eğer isterse kocasına geri verebilir. İster sarf etmek isterse sarf etsin yahut geri vermek isterse geri verebilir. Hz. Müslim Maud böyle bir olaydan bahsediyor. Mihir hakkının affedilmesinin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sahabisinin olayı. Hakim Fazluddin bizim cemaatimizde çok büyük eshablardan idi. 2 karısı vardı. Bir defa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki mihir şer'i bir dini bir buyruktur, mutlaka verilmeli eşlere. Bunun üzerine hekim bey dedi ki benim karılarım affetmişlerdir. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki sen o parayı onların eline vererek mi affettirdin? Dedi ki hayır öyle değil. Öyle dediler onlar ve onlar da affettiler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki önce siz onların eline ver, ondan sonra onlardan affettir. Bu dahi küçüktür. Asıl şudur ki mal bir sene elinde kalmalı en az. Ondan sonra eğer affederse doğrudur o zaman. Karı 2 tane eşi vardı ve mihir 5'er 100 rupi idi. Hakim Bey bir yerden borç aldı. 5'er 100 rupi onlara verdi. Ve dedi ki hatırlıyor musunuz? Siz bana mihir hakkını affettiniz. Şimdi onu bana geri verin. Bunun üzerine onlar dediler ki o zaman biz ne bilmiyorduk ki siz vereceksiniz. Onun için biz dedik ki affettik. Şimdi biz asla geri vermeyeceğiz. Şimdi artık elimize geçmiş oldu. Hakim Bey gelerek Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a anlattı bu olayı. Ben bu düşünceyle ki parayı geri alacağım. 1000 rupi borç alarak mihir hakkı verdim her 2 karı eşime. Fakat onlar affetmekten vazgeçtiler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam çok güldü ve buyurdu ki doğru olan da budur. Önce kadına mihir hakkı verilsin ve belli bir müddet sonra eğer o affetmek isterse affetsin. Yoksa vermeden affetmek doğru değil. Bir zorluğa girmeden, bir sıkıntıya girmeden affettirmek bu doğru değil. Kadın zanneder ki bu mihir bana vermedi mihir hakkı ve vermeyecek. O zaman diyelim affediyorum. Bir minnet yapmış olayım. Fakat mihir eline verirse o zaman eğer o severek verirse doğrudur. Yoksa 10.000 rupi, 1 milyon rupi eğer mihir hakkı varsa ve fakat eğer verilmezse o zaman o affedecek. Çünkü biliyor ki ben cebimden bir şey vermeyeceğim. Yalnız söz ile söyleyeceğim. Bundan ne zarar vardır. Onun için kadınları affettirmeden önce mihir onlara verilmeli. Ve eğer o mihir öyle bir zamanda verilirse
ki onların kendi ihtiyaçlarını bilmiyorlarsa, bilmedikleri bir durumda verilirse, bazen kadın bilmiyor yahut anne babaları onlardan almak istiyorlarsa o zaman bu caiz değil. Daha önce örnek verdim. Bazı kimseler kızlarının mihirini kendileri alırlar. Bu caiz değil. Ve bu kızı satma gibi bir şeydir. Bu doğru değil asla. Sonra zekat vardır. Zekat dahi farzlardandır. Her insan zekat vermeli, onun şartlarını tamamlayabilen. Ancak öyle büyük kimseler dahi vardır. Ne kadar para varsa, ne kadar gelir varsa Allah-u Teala'nın yolunda harcarlar. Öyle bir büyük zatın bir hikayesini Hz. Müslim Maud radıyallahu anh beyan ediyor. Şüphe yoktur ki dünyada bazı öyle insanlar dahi bulunur. Yüce Allah onlara, insanlar için bir örnek olarak yaratmış olur onları. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben kendim Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'dan duydum. Adamın birisi bir büyük zata sordu. Kaç para üzerinde zekat vardır? O cevabın dedi ki senin için mesele şudur, 40 rupi arasından 1 rupi zekat ver. O dedi ki senin için dedin, bu ne demektir? Zekat meselesi değişiyor mu acaba her insan için? O dedi ki evet, senin için, senin elinde 40 rupi varsa onlardan 1 rupi zekat vermek senin için gereklidir. Ancak eğer benim elimde 40 rupi olursa o zaman 41 rupi vermem gereklidir. Çünkü senin durumun öyledir ki Allah-u Teala buyurmuştur, sen kazan ve sarf et. Fakat bana öyle bir makam vermiştir. Benim masraflarımı o kefildir, masraflarıma. Eğer ben yanlışlıkla 40 rupi toplarsam 40 rupi dahi vereceğim ve 1 rupi ceza parası olarak vereceğim. Büyüklerin zatların durumu öyledir. Bazı insanların durumu öyledir ki onlar yalnız dine dikkat etsinler. Allah-u Teala onları bu gaye için yaratmıştır. Fakat diğer insanlar, dünyada yaşayanlar dünyayı kazansınlar ve daha sonra kendi mallarının bir kısmını harcasınlar. O zaman din işleri ile dahi uğraşabilirler. Arada bir istiğfar eylesinler, dualar etsinler. Allah-u Teala onlara bir onur vermiştir ve para vermiştir ve şöhret vermiştir. O bir Allah-u Teala tarafından bir millet şeklindedir. O minnetin şükranı budur ki onlardan diğerlere dahi baksınlar. Bazı kimselerin zihinleri çok işler ile ilgili olur ya cemaat dışında bazı geleneklere göre davranırlar yahut İslam talimatının karşına çıkarlar. Görevliler arasında dahi bu gibi insanlar bulunur. Bazen bazı encümenler bu gibi kararlar verirler. Kadiyan'da bir defa yerel encümen bir form yayınladılar. Diğer insanlara satmaya başladı. Bir ana, 4 paysalık bir ana idi o zaman. Bir rapor formülü gibi bir şeydi. Bugünlerde dahi bazı kimseler bu gibi yeni şeyler ortaya çıkarırlar ve kendi geleneklerini unuturlar. Kısacası o devirde Müslim Maud onlara akıl verdi. Ben ondan bahsediyorum. Dedi ki ben cemaat insanlarına nasihat ediyorum. Bütün işlerinde şeriate tabi olsunlar. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olsunlar. Ve Hz. Mesih Maud aleyhissalatu vesselam'a tabi olsunlar. Şimdi birkaç gün önce bana bir kağıt gösterildi. Ben onu gördüm. Kağıt üzerinde bir harita vardı. Sanki bu formül şeklindeydi. Fakat anlatan dedi ki bu bir ana ile satılıyor.
Ve öğrendim ki bir lokal encümenimiz onu ortaya çıkarmıştır. Onlar defter bazı resmi kağıtlar gördüler ve biz de ona tabi olalım dediler. Bir misal vardır. Bir hayvan başkasına uymaya çalıştı fakat kendi yürüyüşünü dahi unuttu. Biz demiyoruz ki biz dünyadaki hükümetlerle bizim işimiz ne ki biz onlara tabi olalım. Onları kopya edelim. Biz Hz. Resulullah ve Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bize bu gibi forumlar asla çıkarmadılar. Sonra düşmana boşu boşuna itiraz fırsatı vermek ne akılsızlıktır. Bu gibi işler neticesinde düşman fırsat bulur ve itiraz eder ve der ki bu ne yapıyorlar bunlar? Yapan birisi olur ve cemaatin işini boşu boşuna kötüye çıkarır. Lokal komiteden bahseder. Örnek veriyor. Gurdaspur'ta bir yaşlı birisi vardı. Uzun boyluydu. Sakalı vardı. Onun yolu şöyleydi. Birisini uzaktan görünce selamun aleyküm diyeceğine Allahu Ekber, Allahu Ekber demeye başlardı. Ve onun yanına geldiği zaman onun elini yakarak Allahu Ekber demeye başlardı. Ve zıplardı aynı anda. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a gelirdi mülaki olmak için çoğu kez. Ona dahi lokal prezident gibi kopya etmeye alışık idi. Bazı kimseler kopya ederken yanlış hareket ediyorlar. O her gün resmi kağıtlarla çalışırdı. Onun da dahi kalbi istiyordu ki ben hakim olayım ve hüküm vereyim. Şu defter getirin bana. Fakat bu hevese ulaşamadı. Onun için evinde bir yol icat etti. Bir tuz, bir de yağ ve biber defterlerini hazırladı. Eve gelince bir yerde otururdu. Karısına derdi ki tuz lazım. Reader filan defter getir. O getirirdi. Ondan sonra biraz derdi ki buna yazsın bizim emrimize göre şu kadar tuz veriliyor. Bir gün şanssızlıkla bazı defterler çalındı. Araştırma yapıldı. Bir komşusu dedi ki bana mükafat verirseniz ben size söylerim. Dedi ki peki söyle. O her gün komşusunun elinden defter ismini biliyordu. Hemen onun ismini söyledi. Şimdi polis bütün işlerle birlikte onun evinde toplandı. Ve sordular. Fakat o defterler ortaya çıkınca birisi tuz, yağ ve biber defterleri ortaya çıktı. Ben aynı manzarayı bugün burada görüyorum. Bizim dostlarımız batılı insanlar çok kuvvetli olurlar. Onları nakil etmeye, kopya etmeye başlarlar ve bilmezler ki buna ihtiyaç ne. Onun için burada bir formül, onun parası söz konusu değil. Usulü bir şeydir. Bizim talimatımız ve geleneğimize aykırı olan eşyalardan uzak durmamız lazım. Ve dünya işlerinde eğer bir şey yapıyorsa dünyaya kopya etmek doğru değil. Eğer kopya yapmak istiyorsak Allah-u Teala bize buyurmuştur. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin için en iyi örnektir. Kendisine kopya etmeliyiz. Yahut bu çağda Allah-u Teala bizim önümüze bir örnek çıkarmıştır. O da Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğidir. Kendisi efendisinden her ne öğrendiyse onu bize anlattı. Ona göre bizim hareket etmemiz lazım. Hz. Müslim Maud kendi bir olayından bahsediyor. Ben hatırlıyorum. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatının son yılı idi. Kendisinden sonra birinci hilafet zamanında bir Ramazan ayı idi. Sıcaktan dolayı yahut ben sahur zamanında su içemedim. Bir oruçta ben çok aşırı derecede susadım. Korktum ki ben bayılacağım.
ve akşam oruç açılmasına da 1 saat vardı. Ben bir yatağa düştüm ve keşif gördüm. Adamın birisi benim elime su döktü. Ben onu pan adlı bir şey koydu. Ben onu onda su içtim. Uyandığımda bir susuzluk baki kalmamıştı. Yüce Allah böyle bu yolla benim susuzluğumu gidermiş oldu. Susuzluk gidince artık su içmeye ihtiyaç olmuyor. Ne zaman susuz ise artık o zaman muhtaç idi. Gaye bu oluyor ki gaye tamamlansın. İster malzeme vererek yahut ondan istigna yaratarak ihtiyacı dahi kalmasın. Yahut o Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a adamın birisi yazdı. Dua edin ki filan kadın ile ben evleneyim. Dedi ki biz dua edeceğiz. Ancak nikah şart değil. İster nikah olsun yahut ona karşı nefret doğsun. Dua etti Mesih Maud Aleyhisselam ve birkaç gün sonra o dedi ki benim kalbimde artık ona karşı nefret doğmuştur. Aynı şekilde bana dahi bir defa Müslim Maud diyor radıyallahu anh, adamın birisi bana yazdı. Ben dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine tabi olarak ona aynı cevap verdiydim. Ve o daha sonra bana yazdı ki kalbinden onun düşüncesi çıkmıştır. Onun için Allah-u Teala her iki durumda yardımcı olur. Yani asıl şudur ki arzu edilen şey ele geçsin yahut arzu yok olsun insanın kalbinden. Bunu daima bunun için dua etmeliyiz Yüce Rabbimize ve asıl budur. Allah-u Teala'nın rızası ve onun kararına önem vererek dua edelim. Şimdi dahi bazı kimseler dua ederler. Bana dahi mektup yazarlar. Filan yerde biz kızı erkeği evlendireceğiz olsun diye dua edin. Çaba dahi sarf edin. Ve ondan sonra onun annesine babasına dahi söyleyin ve oradaki nizama dahi söyleyin. Yoksa ben de öleceğim ve diğer öteki dahi ölecek. Bu boş anlamsız işlerdir. Evlenmenin asıl gayesi kalp huzuru ve neslin devam edilmesidir. Onun için Yüce Allah'tan onun lütfunu aramak lazım. Ve eğer Allah-u Teala katında o doğru ise o olsun. Yoksa kalpten çıksın. Boş sona ersin. Bu dünyadaki sevgiler gelip geçicidir. Dünyadaki sevgiler dahi Allah-u Teala'nın sevgisi için olmalı. Ve sonra eğer bu olursa o zaman dünyadaki sevgi dahi hayıra dönüşecek ve ebediyen kalbe huzur verecek. Şunu beyan ederek ki dünyada hiçbir şey zararlı değildir dünyada. Bunu beyan ederek Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki zehir vardır. Kuçla adı bir zehir. O bir zehirdir. Onun yemekle insanlar ölürler. Fakat 100 binlerce insan ondan korunurlar. İlaç olarak kullanılır. Aynı şekilde afyon vardır. Zarar veren. Fakat onun zararına mukabil onun faydaları çok fazladır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyururdu. Doktorların sözüdür. Tıbbın yarısı öyledir ki orada afyon kullanılır. Ve o kadar faydası vardır ki tahmin etmek dahi zordur. Fakat bir insana huzursuz içindeyse, uykusu yok olursa, intihara dahi kalkışırsa sancıdan dolayı o zaman morfin verilir kendisine ve hemen iyileşir. Dünyada öyle bir şey yoktur ki kendi zatında zarar veren olsun. Zarar veren yalnız onları yanlış kullanmaktır. O da insanın kendi hatası neticesinde olur. Onun için Hz. İbrahim Aleyhisselam hastalığa kendisine doğru ve şifaya Allah-u Teala'ya doğru isnat etti. Fakat bizim ülkemizde bir Müslüman Yüce Allah'a inanmasına rağmen bir işte başarısız kalırsa der ki ben bütün çaba sarf ettim. Fakat Allah-u Teala beni başarısız bıraktı. Güya iyiliği kendisine isnat ediyor ve kötülüğü Allah-u Teala'ya isnat ediyor.
Onun için ebediyen hatırımızda tutmamız lazım. İyi müminin görevidir. Bir şeyin sonucu neticesi iyi olursa elhamdülillah desin. Yüce Allah beni başarıya ulaştırdı desin. Eğer kötü netice çıkarırsa inna lillahi ve inna ileyhi raciun okusun. Ve desin ki ben kendi eksikliklerinden dolayı başarısız kaldım. Yüce Allah tarafından bereket verilir. Her kim kötülükleri kendisine isnat ederse ve başarı üzerinde elhamdülillah derse ona bereket verilir. Böyle diyenler üzerinde Allah-u Teala merhamet eder. Ve sonra merhamet ederek der ki benim kulum başarıyı bana isnat ediyor. Ben ona daha başarılara ulaştıracağım onu. Bazı kimseler en bazı küçük şeyler dahi büyük neticelere sebep olurlar. Bunu beyan ederek Müslim Maud radıyallahu anh bir hutbesinde buyurdu ki Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'dan ben duydum. Bir kadının hikayesini anlatıyordu. Bir tek oğlu vardı. Savaşa gitmek istedi. Annesine dedi ki siz bana öyle bir şey söyleyin ki ben eğer geri gelirsem hediye olarak sana getireyim. Ve sen onu görünce memnun olasın. Anne dedi ki eğer sen doğru dürüst gelirsen benim için mutlu olan da odur. Oğlan ısrar etti. Dedi ki mutlaka bir şey söyle. Anne dedi ki tamam. Benim için bir şey getirmek istiyorsan yemeğin yanlış paralarını ne kadar fazla getirmek isterse sen getirir. Ben onlardan memnun kalacağım. Onu küçük bir şey zannederek dedi ki başka bir şey söyle. Anne dedi ki hayır bu kadar benim için en mutlu vericidir. O gitti. Yemek yaptığı zaman boşu boşuna onu yakardı. Ki yanmış olan parçalar biriksin. Bir kısmını kendisi yerdi. Ve yanmış olan kısmını bir torbaya atardı. Belli bir müddet sonra eve döndü. Ve birçok torba annesinin önüne koydu. Ve çok memnun kaldı. Ve dedi ki annem ben senin buyruğuna amel ettim. Fakat ben şimdiye kadar anlamadım. Bu sebep neydi? Anne dedi ki sen gittiğin zaman anlatma gerekli değildi. Şimdi ben sana söylüyorum. O da şudur ki birçok hastalıklar insana az pişmiş olan yemek neticesinde olur. Ben bu yanmış olan yemek parçalarını getirmek için sana söylediydim. Bu parçalar için öyle bir yemek hazırlarsın ki eğer yanar kısmı bir tarafa bırakırsan ve diğerleri yersin diye senin sağlığın iyi olacak. Ve öyle oldu da. Zahirde bu küçük bir şeydi. Eğer anne direkt olarak deseydi çocuğuna yemeği iyi pişir ve ye. Çocuk diyebilirdi ki ben ahmak değilim. Ben yetişkin birisiyim. Bu kötü yemek yemem. Halbuki biz çok gördük. Şu zamanda dahi insanların çoğu bu gibi hatalara düşüyorlar ve pişmiş olan yemeği dahi yiyorlar. Annesinin bu sözü o çocuğu sağlığı tutmasına sebep oldu. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki ben bu sözden şu gayeden bahsettim. Duanın kabulü konusunda dahi bazı kimseler derler ki bu küçük şeylerden beyan ediliyor. Ve biz zaten onları biliyoruz. Fakat bilmelerine rağmen amel etmiyorlar. Şimdi Allah-u Teala buyuruyor ki duanın kabulü için 2 temel şart vardır. Onları hatırda tutmak lazım. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي Benim sözümü dinleyin ve bana iman edin.
Bunun dışında dahi birçok söz vardır. Salavat olabilir. Fakat Kur'an-ı Kerim'de bu iki sözden bahsedilmiştir. İnsanlar derler ki biz biliyoruz. Biliyorsunuz. Fakat amel etmiyorsunuz. Bana dahi yazıyorlar birçok insan. Biz çok dua ettik. Allah Teala bizim dualarımızı kabul etmedi. Bu Allah-u Teala'yı suçlamak demektir. Aslında iman zaafıdır aynı anda. Belli bir müddet önce bir adamın birisi bana geldi. Ben çok dua ettim, dualarım kabul olmadı dedi bana. Sebep nedir? Ben ona dedim ki Yüce Allah der ki فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي benim buyruklarıma göre amel edin. Sen Allah-u Teala'nın bütün buyruklarına göre amel ediyor musun? Dedi ki hayır. O zaman önce kendi durumumuza bakmamız lazım. Biz ne duruma kadar amel ediyoruz? Sonra yomenu bir üzerinde de amel etmiyoruz. Çünkü eğer dua kabul edilmiyorsa bizim düşüncemize göre biz zannediyoruz ki dua kabul edilmemiştir. Zahirde tamamlanmamıştır. Onun için imanımız zayıf düşmüştür. İman, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın imanı gereklidir. Kendi zaafımızı kendimize isnat edelim ve başarıyı Yüce Allah'a isnat edelim. Sonra Allah-u Teala der ki eğer durum böyle olursa benim kulum benden şunu beklerse ben onun duasını kabul ediyorum. O zaman Allah-u Teala duaları kabul ediyor da Allah-u Teala bize kendi buyruklarına göre amel etmeyi güç versin, imanlarımızı düzeltsin ve bizim dualarımızı dahi kabul buyursun. Amin. Namazdan sonra ben bir gayb cenaze kıldıracağım. Seyyid Asadul İslam Bey Glasgow'dan Seyyid Naim Şah'ın oğludur. Onun babası ve oğlunun dedesi eski bir ailedir. 24 Mart 2016 senesinde 40 yaşında bir teröristin saldırısı neticesinde şehit oldu. İnnalillahi ve inna ileyhi raciun. 24 Mart günü Glasgow'da kendi bakaliyesinin dışında yaralı bulundu. Hastaneye götürüldü fakat oraya ulaşmadan yolda vefat etti. Ahmedi oluşundan dolayı kendisi şehit edildi ve canını verdi ve şehadet mertebesine ulaştı. Matbaa ve hükümet görevlileri dahi üzüntü gösterdiler. Buradaki hükümet dahi bu teröristlere mani olmalı. Yoksa buradaki mollalara eğer fırsat verilirse onlar o zaman bu ülkede dahi fesat çıkaracaklar. Diğer Müslüman ülkelerde çıkardıkları gibi. Şubat 1974 senesinde Rabbat'a doğdu. Liseyi Nusret Jahan Akademisi'nden aldı. 1998 senesinde Glasgow'a geldi ve babasıyla birlikte iş yapmaya başladı. Vasiyet Musi idi. Çanda veriyordu. Hudamul Ahmediye'nin raporuna göre Hudamul Ahmediye'de dahi katılırdı. İçtimaya ve toplantılara katılırdı. Cuma namazına mutlaka katılırdı. İçtimalara dahi katılırdı. Merhumun Asad Doktor Nasiruddin Khammer Kadiyan'ın damadı idi. Belli bir müddetten sonra değişik hastalara dahi yakalanmıştı psikolojik ve ondan dolayı bazen delilercesine hareket ederdi fakat yine de Sadr cemaatin söylediğine göre ne zaman benimle mülake olduysa hilafete bağlı olduğunu ileri sürdü. Bazı kimseler yanlış düşünüyorlar. Belki cemaati terk etti. Hayır. Ahmedi idi ve Ahmediyetinden dolayı şehit oldu. Ve sonuna kadar programlara
cemaat programlarına dahi katılırdı. Şemsuddin Bey Kababir'in mürebbisidir, yazıyor. Ve diyor ki Asad Bey'in karısı Tayyibe'nin alakası Kadiyani ile alakası vardır ve onun karısı Şemsuddin'in eşi dahi bunlar kardeştirler. Birkaç sene önce ben 2 defa onların evine gittim. Tesadüf oldu. Bir gece orada kaldım. Her 2 seferinde cemaat ve tebliğ işleri konusunda sordu bana. Onun dışında hiç başka dünyadaki bir iş söz etmedi benimle. Her 2 gece onun teheccüd namazında ben onu meşgul gördüm. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve onun anne babasına, eşine sabır eylesin, nasip eylesin. Cuma namazından sonra onun cenaze namazını kıldıracağım inşallah. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.